Nhưng prakarna sum namaskar thvai bangkum chipu kon pratana trai chitai skara. Sum namaskar thvai bangkum chipu prakarna kon ucah kera prayang. Nang chimarif su chipu mat nea saksa phesa balai teng ah. Nek kanong thangai ni yang chol tau saksa nai chimloi thamai mui tiết ku kaul prai pu ti bai. Dan mien rupiah prai rup. Ko chimloi prai nang tram tai mui rupiah rup ko mui chimloi penuh. ហើយក្នុងទីនេះគឺកំណត់យកអិតិសាប់ដែលប្រែថាឈ្មោះថាអញ្ចឹងនេះគឺជាគ្រឿងកំណត់ចំណាមជារួមរបស់កុលប្រែពួកទី3ណានេះដែលជារបស់កុលប្រែពួកទី3ហ្នឹងអញ្ចឹងលោកថាបែបសម្រាប់ប្រកបប្រែនឹងអិតិសាប់ជាសញ្ញាចូតកៈភ្ជាប់នឹងបាត់តាំងដែលប្រែថាឈ្មោះថាអញ្ចឹងអិតិសាប់ពីមុនៗនោះវាគ្រាន់តែជាការ ដែលមានតួនាទីជាសញ្ញាចូតកៈទៅវិញណាអញ្ចឹងគឺវាប្រែភ្ជាប់ឬក៏ផ្ទាប់ជាមួយនឹងបាត់តាំងក្នុងទីនេះគឺយើងប្រែចេញថាឈ្មោះថាដែលវាមានតួនាទីជាសញ្ញាចូតកៈទៅវិញណាអញ្ចឹងគឺវាប្រែភ្ជាប់ឬក៏ផ្ទាប់ជាមួយនឹងបាត់តាំងនឹងតែម្ដងណាហើយចំណុចសំខាន់នៃកុលប្រែពួកទី3នេះក៏បីកំណត់ចំណាមដោយតទៅណាហើយនេះគឺជាគ្រឿងកំណត់ចំណាមដែលខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាត់បានតាំងឡើងដោយមតិខ្លួនឯងទេហើយ
ចង្ការកំណត់ចំណាំទៅលើទម្រង់នៃគោលពួកទី3នេះគឺបានដល់បទប្រធានដែលត្រូវប្រែថារីហើយមានបទផ្សេងផ្សេងដែលប្រាប់លក្ខណៈរបស់ប្រធាននឹងដែលមានដំណើរយ៉ាងណាយ៉ាងណានោះគឺមានបទផ្សេងផ្សេងសម្រាប់អធិប្បាយឲ្យប្រធាននឹងហើយបន្តមកទៀតគឺបទតាំងដែលជាប់នឹងអតិសាបហើយអតិសាបនេះត្រូវប្រែថាឈ្មោះថាហើយចំពោះតថៈ ហើយនឹងគៀថាយ៉ាងនេះប្រសិនបើមានតថៈគឺយើងត្រូវយកគៀថាយ៉ាងនឹងចូលមកដូច្នេះជារួមទៅគឺបទប្រធានបទតាំងអតិតថៈហើយគៀថាយ៉ាងដូច្នេះយើងក្លែកមើលគ្រឿងចំណាំដែលនាំឲ្យប្រែអតិសាបជាសញ្ញាចូលតកៈវិញម្ដងណាតើគ្រឿងចំណាំនៃទម្រង់របៀបនេះគឺវាមានដំណើរយ៉ាងម៉េចណាចឹងលោកថាអត្ថកថានេះ លោកយកបទប្រធានតែមួយបទមកតាំងហើយកែសេចក្តីចេញទៅតាមសំគួរដល់បទប្រធាននោះដូច្នេះក្នុងអត្ថកថានេះគឺលោកយកបទប្រធានណាគឺយកបទប្រធានតែមួយបទហ្នឹងយកមកតាំងហើយចំពោះសេចក្តីដែលលោកកែចេញទៅហ្នឹងគឺកែសំលមមដល់បទប្រធាននោះនោះបើតាមខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទសង្កេតឃើញទៅគឺទំហំនៃការកែទៅលើបទប្រធាននោះហើយយ៉ាងច្រើនហ្នឹងត្រឹម 2 បន្ទាត់កន្លះហើយភាគច្រើនហ្នឹងគឺ1បន្ទាត់ណាដែលលោកកែចេញទៅគឺមានប្រមាណសំគួរដល់បទប្រធាននោះនោះហេតុនោះអតិសាបដែលជាប់នឹងបទតាំងនោះតោងប្រែជាសញ្ញាចូលតកៈថាឈ្មោះថាអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចនេះគឺមិនមែនលោកយកត្រឹមតែបទប្រធានហ្នឹងទេជួនកាលលោកអាចយកបទវិសេសណៈរបស់បទប្រធាននោះណាគឺយកបទវិសេសណៈរបស់បទប្រធាននោះមកតាំងណាហើយ កែសេចក្តីចេញទៅនឹងក៏សំគួរដល់បទវិសេសណៈនោះអញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះអតិសាបដែលនៅជាប់ជាមួយនឹងបទតាំងនោះបទតាំងនោះនឹងគឺទោះជាបទប្រធានក៏ដោយបទវិសេសណៈរបស់បទប្រធានក៏ដោយកាលណាបើកែសេចក្តីចេញទៅវាមានទំនងសំគួរដល់បទប្រធានឬក៏បទវិសេសណៈនោះអតិសាបនឹងតោងប្រែជាសញ្ញាចូលតកៈដែល
chênh bịa thái chú mô thà này. Tăng áo này cứ chìa sẽ cái đấy đầy lúc ạc nổi nhát áo dương xong kết cả đôi chìa cầm nót chùm nắm tờ lỡ ca prai ế tệ sạp chia sẻ nhà châu tất cả. Cơ bản tay chân mơ là lẹ cả nạ đầy lúc bạc đầy sai vinh lúc thà tay bà sân bảo ạ thạ cả thà nốt cái mình chóm bùa bọt bọt thiên tại mùi tê nó. Chân lúc mình mên cái chùm bùa thật bọt bọt thiên mùi tê cứ cái chênh tới miên đồng ná tư sạ đà bịa bón đó bọt xem tiền đại mình chấm nấu áo ít bờ thiền rồi còn mình chấm nấu áo ít bọt vì xây sơn hạt nông này nấy tàu lì lô tàng ạt rồi bọt tam đồng lá để bán sắc xa một hồi chẳng cả hôm nay bờ sân bờ lục dục bọt bờ thiền mùi bọt một mền rồi cả than lục dục bọt vì xây sơn hạt một mùi bọt mền hơi cay tranh tử các bàn tay viên miên lệ cả nạn từ sơn hạt hơi việc tiệp bọn đó là bọt xem tiết đại mình tẹt tôm cho mùi nâng bật thêm to tại sao nó cứ miền này chênh là không à thả cả tham miền là chênh là không bọt cài nâng đài rồi cho nên hơi nó bị đại khơi lệ cả nè đặc biệt nâng cứ dương mình men trái để tệ sạp nâng chia sẻ nhà châu tất cả tiệt tê cứ dương lì lột thả ta tơ tàng át rồi có tàng bọt về pro nó không ca tàng bọt nó lục tròn ở chùm nôi tì pram mùi này câu prai bộ tì mùi nó có miên prao chìa bọt chẳng đấy cứ prao tay mùi bọt ấy có bàn tay đồng nào để việc cài tới về miên bẹ bọn khỉa về tư sạ miên lẹ cả nạ về anh ngái sẽ cái đấy nó cứ miên lẹ cả nạ tư sạ chiếng à thạ cả tha trong câu prai bộ tì bày này lịch này hơi nộp về là dương prai cứ dương tay lì lô thà tao dương tay tàng áp rồi có tay tàng bọt tờ tám đồng nào để bán sắc xa cần lòng rồi một hồi nữa. Nếu chấm nói đại lâu bạn để xài hơi ai thơ ca lý lúc nâng trong bảo giác nâng nông cao trái đang đồng bấy bánh chia ca vô trở lòng kháng lờ này nữa. Chân chờ rùa mốt tao cầm nọt chấm nam lờ chấm nói bởi nấy chia xâm khán đồng bấy đang thà ca trái nó cứ dương cầm nọt tờ lỡ à thả cả thà đại lâu cài chênh tới nâng xong là môn đọt bọt bảo thiên rồi gặp bọt vì xe xa nạ rộng mọt bọt bảo thiên hay chấm bố tâm rung đại prai rộng biếp nấy đại miên prai chênh thay chấm mô thà rộng biếp nâng cứ lục hai mà giang tiết lục hai thà prai châu là nâng cứ prai vì bọt bảo thiên nâng từ rốt ít tệ sạp cứ prai bọt xem xây nâng đào từ rốt ít tệ sạp với những nâng lục hai thà prai châu là chân dân cái lấy một mươi ưu tiêu hòa vĩnh ưu tiêu hòa thì mới cứ bọt cả ta nó bán đó bọt và thiền á cứ bọt để lưu vô một tàng nâng chia và thiền rồi cả thái chỉ niệm chân lục thà tè mìa tê vê tê nê tè dấu tại giáo cả hàn thì chân đi dục chân bì vị thi prái bà lầy nó chân là bê đời dân prái cứ dân prái nữ kháng bọt cài này muốn chân prái tới thà cả hàn thì rì khan tiền lái tại giáo bầy về tình nia tệ dầu miến về tình nia chỉ đáo tem mía ít tế chmua thả thò chân đi bọt bạch thiên đại chi cả ta rồi có chỉ niệm lấy dân mơ bọt bạch thiên đại chi về xây sơn nạ vinh mà đón liệu từ họ thả cả ta poi nhau tế niên na bạc ca ra sa poi nhà sa cả ta cái dục tranh vì vị thầy prai bà lầy đấy chân cả ta poi nhau đấy cư chi bọt về xây sơn nạ còn tái chi bọt về xây sơn nạ rồi bó bọt bảo thiền á chứ nhưng phải bọt cài muôn sần ngốc thà cắt ta ri nẹ thơ bò nhạc xạ nấu bón nia na bà ca ra xạ miến bà ca ra xếm xếm cắt ta bò nhau ế tệ chmua thá nẹ miến bón thơ hỏi chân cắt ta bò nhau ní chia vi xê xà nạ tai chia vi xê xà nạ rộp bọt bảo thiền đôi chân á ca prái có ai prái ế tệ sạp đại năng chụp cho mỗi năng bát tàng năng thay cho mua thà bàn đài nó chân những châu tâm mơ ưu tử hợp xem xem tiết đại khả nhầm cả nạc nhầm bát bàn lực lão nha ní dục chân bì thơ mọc bát phía và mũi tùm bố mùi rôi hà sập buồn nha hãy ní chia kia thả tầng ơ nâng mực đo cái này ní chân sợ ta chia kia thả chân dừng mơ cái này ní trắng bát thả ưu bà xam bà tìa tệ ní chân bát ưu bà xam bà tìa tệ ní có chia bọt bạch thiên mùi đáy nực nóng bát này kia thả ai trong này chả bọt chà bì áp hình nực hạ mạ nạ tao rồi hốt đọc hìa về nền ấy cứ chia
ອັດຖະກະຖາອັນຈັ່ງອັດຖະກະຖາຕ້ອງໃຫ້ໂລກຖືການກາຍອະທິບາຍສິດໃດឲ្យ Cả cái nó cứ bắt đầu từ lỡ bọt tăng đại chia bật thiên năng tiệt Nhưng dưỡng tới prai Ê tệ sạp đại nơi chụp nâng bọt tăng đi Thái chú mùa thả Hay vì mình miên đâm na y về anh đấy cứ vì miên tầm hôm nâng tầm rộng nâng Miên sẽ cái đây nâng cứ Thay xong là mồm nâng bọt đại lâu dưỡng một tăng đi Chân dưỡng prai tới thả Cậu xa la xa ốc ba tiện năng chạc ឯវៈរីកិរិយាញាណកុសលធម៌ឲ្យកើតឡើងផងមែនពេទ្យឧបាទិតសកុសលសៈភាវនិរិច្ចរីកិរិយាចម្រើននៅកុសលធម៌ដែលកើតឡើងហើយផងបតហាយៈចាប់តាំងតែអភិនិក្ខមណតោអំពីកិរិយាចេញបុះយាវៈដារាអរហតមគ្គា ដល់ព្រះអរហត្តមៈឧបសម្បទាឥតិឈ្មោះថាកិរិយាបំពេញនៅកុសលអញ្ចឹងទាំងអស់នេះចាប់ពីនឹងមករហូតដល់ភាវនានេះជាសិក្ដីអធិប្បាយពន្យល់មកលើបាទថាឧបសម្បទានេះអញ្ចឹងយើងមើលឧទាហរណ៍មួយទៀតអញ្ចឹងនេះគាថាណាហើយនេះជាបាទតាំងដែលលោកយកចេញពីគាថាហ្នឹងហើយក្នុងទីនេះមានតថៈនៅខាងដើម ដូច្នេះបើមានតថៈនៅខាងដើមយើងត្រូវប្រែដោយអនុឡោមតាមទម្រង់នេះណាអញ្ចឹងយើងអានតថៈកថានឹងសិនទៅថាតថៈសត្តហោតិលោកយៈលោកតរាយៈសត្តហិយៈសម្បន្នាកតោអញ្ចឹងយើងអានសិនទៅថាតថៈសត្តហោតិលោកយៈលោកតរាយៈសត្តហិយៈសម្មន្នាកតោអញ្ចឹងនេះជាបតកាយ ហើយនេះជាបតតាំងហើយបតតាំងនៅក្នុងទីនេះគឺជាបតវិសេសណៈរបស់បតប្រធានណាវាជាបតវិសេសណៈរបស់បតប្រធានអញ្ចឹងកាលបើវាជាវិសេសណៈរបស់បតប្រធានបែបហ្នឹងក៏យើងនៅតែអាចប្រែអតិសាបដែលនៅជាប់នឹងវាហ្នឹងជាសញ្ញាចោតកៈបានដែរណាអញ្ចឹងយើងប្រែទៅថាសមណ្ណាកតោហើយបុគ្គលដែលដល់ព្រមហើយ សត្តហេយៈដោយសទ្ធាលោកយៈលោកតរាយៈជាលោកយៈនិងលោកតរៈសត្តហោឥតិឈ្មោះថាអ្នកមានសទ្ធាតត្ថៈគាថាយ៉ាងក្នុងគាថានោះអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងប្រែនេះគឺវាស្របតាមទម្រង់របៀបនេះណានឹងឧទាហរណ៍ទី2ឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀតណាយើងយកចេញពីធម្មបទភាគ 1 ទំព័រ 219 ហើយយើងមើលត្រង់ចំណុចនេះកលែងបាបកការីតិនេះដល់កតានេះអញ្ចឹងបទកាយនឹងគឺវាមានលក្ខណៈទំហំសមល្មមហើយបទដែលយកមកតាំងនេះក្នុងទីនេះចង់ថាជាបទប្រធានកថាទៅហើយចង់ថាជាបទវិសេសណៈរបស់បទប្រធានកថាទៅណាព្រោះវាអាចដើរតួបានពីរយ៉ាង ចឹងយើងអានអត្ថកថានឹងទៅថាបាបការីតិនានាបការៈសៈបាបសៈកតាចឹងយើងប្រែថាកតាហរិអ្នកធ្វើបាបសៈនៅអំពើបាបនានាបការៈសៈមានប្រការៈផ្សេងផ្សេងបាបការីតិឈ្មោះថាអ្នកមានកិរិយាធ្វើនៅអំពើបាបផ្សេងផ្សេងបាបការីតិឈ្មោះថា អ្នកធ្វើនៅអំពើបាបអញ្ចឹងការកំណត់ចំណាំក៏ដូចជាការសិក្សាទៅលើគោលប្រែពួកទី3នេះគឺងាយយល់ទេហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងកំណត់ចំណាំទៅលើចំណុចដែលលោកអនុញ្ញាតហើយនឹងចំណុចដែលលោកហាមឃាត់នេះទៅនឹងបានយល់ហើយហើយចំពោះទម្រង់នោះនៅពេលដែលប្រែទៅគឺវាចេញជាទម្រង់របៀបនេះណាហើយម្យ៉ាងវិញទៀតនោះ កូលប្រែពួកទី3នេះក៏មានប្រើដោយក្រាស់ក្រាលដែរនៅក្នុងអត្ថកថានឹងគឺមានច្រើនណាហើយច្រើននឹងនៅក្នុងគាថានឹងមានប្រើជាញឹកញាប់អញ្ចឹងក៏បីកំណត់ចំណាំនៅកូលនោះទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំកណាខ្ញុំបានបញ្ចូលនឹងលើកឡើងនេះស្រួលយល់ទេណាវាមិនលំបាកដូច
chấm nồi cầu phải phụ tí mùi thì đài trăng chấm nồi tí bay tí buồn tí pram tí bỏ mùi nó cứ sợ tay chìa cả lại đài lùm ba tiếng cầm nọt chấm nắm lùm ba tiếng ca sẵn kết hỏi chìa phải xe nó cứ vi thơ áo trả lòng khả niên á cả bàn tay phía dìm sạc xa lùm ất mơ mà đong hai mà đong tiết bị cha ra na cho làng tới cùng nâng dô cho ba nâng không rộp bia prai nâng hỏi nâng cho ca bình dô tờ lơ câu lạc prai bộ tị bấy nâng miền bà màn bà nâng nhằm gần áp xong bát xôm nè mát xa ca lia xôm châm rịp lia nâng ao con trào.